apotsi dak chingrum nangkok ma pulo tangte, alam mathepi abangke lapu henlo. Dak Tirkim 1 along, Tirkim 2 along abang Timung arong, gaonbura ahem, Humson Timung ahem, alangli hem along pini ave nelitum dak chingrumlo. Lasi alangli kopi apotsi pini ave dak media atum aphan hang nangkok ma pulo tangte, lapu henlo alam abangke, alangli BJP aphan aning kachethe kavedet ajoine pen ajoksi pini pen APHLC along nangchepa-okdunlo pusi alangli pini laso media hoi pen sitame alangli chepaklangdunlo. Lapen laso kachepaklang alogot pini CC pen nangchetongdun kedengpon lake pu alangli Mon Kramsa lake co-convenor pu alangli dolo. Lapen nangchetongdunthu LA 20 nong Bothailangso LA a-bidisar CS Kathar, lapen pu neli RA dolang lake Sarsing Phangcho, Langmet along a-president, lapen dothulang dak Socheng along nangchetongdunthu lake Socheng along a-bidisar Joseph Rongpi. Lasi nelitum kopi apotsi pini deng nangkok ma pulo tangte, dak Timung arong agaonbura Humson Timung aphan kopi apotsi BJP aphan kekroikre pen alangli kevang nangkok ma pulo tangte, alangli ning kachethe athai ave, BJP atum kachobai chokai lahoi keklem kedam kechokche athesi alangli pini penke APHLC along nangchepa-okdun nangkoklo. Tangte pini menmen non kilik apor ahut menmen kachepharlo pen alangli APHLC aphan kasupport dunji pu kachisi kachedang, kopi apot, kopi kamatha pensi nangli lapuson keklemlo? To, chorolo media korte atum aphan. Ahokpet neli pining vel ana ju sita BJP alama piso nangkok lapen APHLC alama ingthurthu nangkok alamthe lahelo. Kedamtang ko-an un-e neli chepidukdun lapen Tirkim along langdam pulote nelitum helo BJP ke form cheng. Bonsita pini arni BJP team atum Tirkim along nanglutdun chok pen nelitum keklem kesung kedam kesung pen ajoine nelitum pini anke nelitum anvan pen danglok angton abang nangthila lalo. Lapen aphi thu Hetsing Rongphar hailo. Lapen aphi ne longle phelang ta ne chejorlo. Bonta laso longle phelang kachejor pen alanglitum nangchaklo pinanso banghini MEC lapen achor baido chiklo jon along dak kam keklem langno nai lapen 300 nangpipo. Bonsita laso aphuthak ne ningkan hini klempidet, ningkan isi along pulote 36,000, ningkan hini pulote 72,000 atangka ne long, bonta laso atangka neliphan nangpipe, lata MEC sir aphan ta ison ning ke-oi dolo. Lapen BJP kelutdun cheng ahokpet abangke Ramsing Terang si neliphan nanghangponlo. Lapen nanghangpon pen pini arni alangli pusita neliphan nangkerap ason avepin, keso cholonglok pen pi pathelok ajoine masi neliphan ta thang kerap avedet ajoine si pini neli APHLC along dun nangkokjuilo. Lalo lapen Tirkim along keklemtang an kedamtang an abangke langdam pulote Lahorsing Kro aning kaheno laso aphuthak kethan de ding-oi sita ne ningje dam-elo. Sita monit atum aphan Team Tirkim, Team BJP, hangsong pen ason thak lason thak si alanglitum keklem kedam. Non akimi atum aphan pulote mane kelangpon kapangkre lasonsi dokok, lasi neli ta pini pen abangke BJP pen kache-olo lapen APHLC alongsi chepa-okdunpo, J I sir alongsi cherapdunpo lapen dak Amri along kethurdun Bikram Hanse sir aphansi pihaidunpo. Tangte.